Cuaca ekstrem di Kabupaten Sikka meningkat akhir-akhir ini. Beberapa pohon dikabarkan tumbang hingga menyebabkan kemacetan arus lalu lintas di sejumlah titik. Terbaru, sebuah mobil pikap dan Seng atau Polindes di Desa Langir tertimpa pohon asam yang tumbang akibat diterjang angin kencang, 22 Desember 2024, sekira pukul 9.30 WITA pohon asam tersebut berada di depan halaman Polindes Langir. Bribka Yohanes Rinaldi Luga, saat dihubungi Tribun Flores menjelaskan, satu buah mobil pikap milik warga mengalami kerusakan cukup berat akibat tertimpa pohon itu. Selain itu atap Seng Polindes yang tertimpa dahan dan ranting pohon asam mengalami sedikit kerusakan. Pasca kejadian Babin Kamtipmas bersama warga sekitar mulai memotong dahan pohon dan memindahkan mobil yang tertimpa. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.